La boule de mille. L'envie de mettre la terre en boule, car il est bien une raison de la croire plate et de mauvaise circonférence, car il est bien une raison de la désirer d'une infinie et ronde sensualité. Quand mon père disait d'une meule d'emmental qu'il attendait d'elle un parfait ventre de femme. L'envie de mettre la terre en boule de pain antique, de mil ou de riz, car il est une indigestion de galette des rois, car il est une faim dont le rêve sèvre le nombril, quand le petit enfant nu s'assied en Bouddha triste, ou se met à courir pour l'ovale d'une calebasse. L'envie de mettre la terre en boule, de la rouler dans la colère, d'y sentir le feu monter en grenade, et de l'envoyer au barbelé surpris vers un champ de neige où des enfants n'y verraient que poudreuse tendresse. Ah, et puis je déteste cette poésie de résolution sans solution, de conciliation sans réconciliation, sans concile, sans travail, cette poésie de miracle sans cours, cette poésie de cours sans miracle, sans le communiant cénacle de l'épreuve. La volonté de garder la terre en boule pour écouter dedans le feu qui s'enroule et la neige en lui paradoxalement possible, ô volcan Cameroun tourmenté de rêves blancs. La volonté de cuire la terre en boule et de refaire cette poésie de tradition qui ne passe du trône au chien de garde. Mais quand la servante est celle qui partage et qui a droit au plaisir de ses doigts mêlés dans la boule à nos doigts, ou quand Dieu, comme au début du monde, fait rouler les planètes dans une ronde gourmandise et en trempe des morceaux dans la coléreuse pourpre du piment.